Para para o achukjak, bwchalaijak. Khub kaham program wngkha. 363 families tini join khlaikha Tipra Motha o. Chini takhuk song oro bwchalaijak hai se. Camp leader rok tongo, cherai rok, bwrwi rok, bukhuk song bwswk kaham khlai tini oro program khaikha. I'm really proud of them. Mizoram ni borokno bui phaio hino, kintu they were from Tripura. Tripura ni huk tangwi chate chate Mizoram sogwikha. Tawaisa hao kiphilwi phaikha. Ebong borokni kwbangma santai manthai tongo. Huk tangchanani jaga rok oro kwrwi. Chwng Tipra Mothani tini team of MLAs oro phaijak. Eight MLAs tini uposthit tongo oro. Chini MLAs rok chwng borokni kok khnakha. Borokni 2 bochor financial grant central government je support ri thangmani, bo bai sufficient ya. Borokni 2 bochor pore mai chajaknani kuno babostha kwrwi. Bini bagwi chwng team of MLAs in the coming assembly session Bru resettlement no twi chwng kok tisanai, central government, state government bai bo chwng kok salainai, ebong o 1250 je voter phainai takhuk tei bukhuk songno chwng Tipra Mothani wngwi, Bubagrani wngwi chwng borokno lamjak sogo, jotono belai belai hambai. Jotono khulumkha. Tini o chini Kananta o Tipra Mothani wngya chwngwi malai phaimo chini Isor keha chwngno twi phaimo kaham bai khiye. Bo saha Mizoram chini chwng phaimo tei bosi kholphek tham 23 bosor ka tongmo chini ba o maha unoti kwrwi khiye. Chwng bo saha dukho kosto sasti kolomki klai tongmano. Tobo se chwngno jo Mizoram thang di ha o chini bo sasti kosto bai khe chwng ro phai phiye. Chwng tre ha Mizoram o pherawi tham chuya. Chwng ro ani borok se chwng tong maya mane twi the okma o khe jaga maya wng se chwng huk khe chadi chadi se pai ma thango chim chim chim. Akhen mano, November 4 tarik o de hwnkha ang pregnant sa o thamya kintu ang thani tham chuo. Akhung ye chwng mai ma chiya ang ye rod lo khe po o keha ni pho chwng le help maya, keha ni pho chwng le madad maya mane chini Bubagra chini ba ye Isor de khe chwng ma tongo. Bong thang ye aini pocket ni rang bai pho drang no ha pai ye ro twi nai hingmo bai se chwng ro ma tongmi tini sal sok pher ye bung no Isor bai ba ma tong bethai khakchang ma tongo. Chwng le muha pho ro Tripura ni phong ya Mizoram phong ya khe chwng no le nui te wng bro se mane vote le chwng Mizoram se riphi ma tong. Maha pho chini document kwrwi. Ro o chwng phai no jaga nukthai mukthai, nukthai sa suk khe bo chwng no 40 foot bai 30 foot khe bo suk jora khe chwng bom thai mai ha. Akhe ST PRTC ration card ai voter I card khe chwng India ni nagorik wngmo de bo ma ri phaijaha. Amo ye chwng joto no khakchango, ai pho chini Bubagra no belai khe ang khakchang khuo, tei thake khakchango. Mane tao pho chwng no le ro o school ri hane government school he o. Joto parents rok no sungnai di chwng le monthly fee ma rio bokong. Hwnkhe chwng 2 bosor le kani ha current maya kaham khe. Je maini se nok bai nok hoilai ma tongo takhuk rok. Hwnkhe twi pho chwng no jan jan no ori ya kho. Ar khe wng tongma ye lama pho nok nuk khna. Joto nok sir song mem song nok pho nuk khna. Ar khe wng tongma ye chwng no je khe ri phai ni wngthok. Mane chwng no BJP o thang ya khe mungha si chwng no mai panda thuk panda rega mak mi pho riya ya o. Bo bak bui de kau phi de. Chole je thing thang pho no chin mai ma le me ne. Je party o chwng thang pho chin mai ma no mai ri nung tho. Hwnkhe ma ser sai si ba ma pho chwng no mai rom tal boi mai dei no ri ni wng tho. 3-4 mas ya khe chwng no ma ser sai si ba ma mas keha ni da ri ya takhuk rok. Ar pho se chwng no le tal tham tal brwi se riyan se tal brak tal baka thang bo tahan se ria o. Amo no mairung no le tal bui ria dui no rang pho no mairung bai ba, mairung bai ba ano rang pho rini wng tho. Joto no ang khakchang ha bo sai sai. Hwnkhe ai bini no kau the sungnai tini bo joining program o. Mtwi mtwi party no yakare tini bo Tipra Motha party. Chini moha party pho chulek baya kuchung khakchang ye chwng no nangkhuknai no se jeni se chwng khaphango klai khok ye. Bo lai thani MLA vote nung ne borok pho chwng le thik khe nokha tal tham prathona ma khe o bin ba o. Thik khe prathona ma khe o Bubagra bai ma ho malai mchuo. Bung chwng no nangkhuk mang ba ye. Ebe thake khakchango. Bung se chwng no khak bini bung yachakmo bai cha ya ya krung ha party pho chwng join khe ya. Tao nuk chin. Okay. আচ্ছা, আজকে মানে অন্য পার্টি থেকে ছেড়ে তিপ্রা মথা আসার উদ্দেশ্য কারণ থেকে, আগে কোন পার্টি করতো? আজকের উদ্দেশ্য হলো আমরা গণতন্ত্র বাস করতে, ঠিক আছে, কিন্তু আমরা কোনো সুযোগ সুবিধা পাই না। আমরা এই ফেডাতে অনেক কিছু করি, জনসন যাই, রাজমিস্ত্রি কাজ করি, দুয়ারে কাজ করি, জনসহ যা করবো না করবো, অনেক কিছু, অনেকের কাছে অনেক কিছু শুনি, রাস্তাঘাটও ঠিক নাই। তাহলে আমরা আজকে এই দুঃখে যেমন রাস্তাঘাট ঠিক নাই, যেমন আমরা জনসমাজ গেলে আমরা অনেক সময় বাস পাই না, মানে ফেডে অনেক সময় গাড়ি ভাড়া দিয়ে উঠে পড়া 400 টাকা উঠে পড়া, বড় বাসে 100 টাকা দিতে পারি না। আমরা দুঃখকে প্রকাশ করি, কান্নার উপর প্রকাশ করতে পারি না, প্রকাশ করলে মানে অনেকে অনেক কিছু কয়। তাহলে আমরা ওই দুঃখই আজকে বিজেপি ছেড়ে আজকে ত্রিপুরা মথা আমরা জয়েন করছি। মানে অনেকে অনেক কিছু কয়, তো কওয়ার পরে আমরা তারা কিছু মানে প্রশ্ন করতে পারি না। যেমন একটা রাস্তা দেখেন, একটা রাস্তা ঠিক নাই, রাস্তার মধ্যে একটা দেখা যাবে, কিছু দেখা যাবে, তাহলে আমরা কি করবো? দেখা যাবে কি বাধ্য হয়ে দেখা যাবে, একটা রাস্তা ঠিক নাই। তাহলে ওই কারণে আমরা এই বিজেপি ছেড়ে রাস্তা করছি আর কি। তাহলে আচ্ছা, কত পরিবারে কত ভোটার আছে আজকে? আজকে আমরা 28 আমরা জয়েন করছি। কত ভোটার? আজকে জয়েন করছি আমরা 28 জয়েন করছি। ত্রিপুরা মথা জয়েন করছি 28 পরিবার। 43 ভোটার। 43 ভোটার। 28 জয়েন করছি। তাহলে সবাই সব বিজেপি থেকে না সিপিএম এর আছে? মাছ কম না, আমরা বিজেপি না সিপিএম? না, বিজেপিতে আমরা সবাই বিজেপি থেকে। সব বিজেপির লোক কিন্তু আমরা কিন্তু, আমার ভাই প্রেসিডেন্ট, যুব মোর্চা প্রেসিডেন্ট সজল মল্লিক, আমি সজল মল্লিকের ভাই কিন্তু প্রেসিডেন্ট, আমি আইছি আজকে, সজল মল্লিকের ভাই কিন্তু আমি সজল মল্লিক। তাহলে আমি আজকে 28 জন লোক সেন্টার হয়েছে, কিন্তু আমরা সবাই আইতে পারছে না। কেউ বুড়ো আছে, কেউ জ্বর আছে, জ্বর হয়ে গেছে। ঠিক আছে। তাহলে আমি তারও তো বউ আইতে পারছে না, জামাই আইতে পারছে না। তাহলে আমরা আছি 28 আছে সিলিন্ডার কি আমরা। নাম কি? উত্তম মল্লিক। হ্যাঁ? উত্তম মল্লিক।